กลุ่มว่าจะพวกลูกค่ะฝนตกแห้งค่ะไงเฮฟวี่เรนค่ะนี้ Honey, pass me my sunglasses so I can wind the window down and throw them away. Welcome to Thailand. ยืนนั่นตาดำเลยจังเนี่ยพนะฉันมองไม่เห็นมาสันว่าโอ้ย We've just bought new windscreen wipers. หัวเจ้าก็เดียวหัวเจ้าอันนั้นแล้วปัดน้ำฝนใจไหมแล้วสันเดี๋ยวไปเห็นอยู่ตกแห้งยังไงเปิดมาเปิดเลยขนาดฝนแล้วค่ะเนาะ See me tan? Getting washed away. ตกฝนตก I love Thailand. ครับจะสายแล้ว Thailand's even beautiful when it's raining. In fact, it's the rain that makes it beautiful. So, can't have one without the other. มาแถวนี้ต้องมีปลาอ้อยปลามันขอบข้างเต็มไปหมดเลยจ้ะ And I like driving through big puddles. The only problem is you can't see the potholes because they're all filled in with ลูกเล water. ยเห็นปะจ้ะปลาอ้อยเต็มไปหมดปลาอ้อยปลามันทางนี้ทางอุดร Show them our coconut plants in the back on. เสื่อนปลูกผ้าน้ำหอมจะเอาซื้อผ้าน้ำหอมจะไปปลูกยืนนั่นหน้า We've just bought 6 coconut trees. Why did we buy 6 coconut trees? Because he didn't have any more. There you go, stop now. All the fun's gone, no more puddles. แยกออกแล้วจ้า พวกห้างคนออกแสงรองอะไร แยกออกแล้ว I just realized, I figured out the windscreen wipers and the indicators are different. On my car, they're different. คนว่าหัวเต้าหูจักว่านั่น What rain? แนวโอ๊ตปัดน้ำฝนนั่นคนละทางกับอยู่ประเทศอังกฤษจ้ะแต่ว่าพวกมาไล่ทางเดียวกันอยู่เนาะจ้าอร่อยค่ะนี้ Behind all this is a windscreen. แนวเลยกันสิโอเคเซย์บาย Bye. See you later. บายจ้าเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะเนาะจ้าบาย